Radio Bula Duavata me kauti keda vata mai. Mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Totoka na domodratou na matailawalawa, na kalokalo serau kei Vunivatu ya. Ena qiri na lali ni vakamau, lali beka ni vakamau nei cei, sa na vakarau taqiri ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Ia, ena ikarua ni sere vei keda, eda veikidavaki tiko ena wase ni gauna vakarautaki, noda gauna vata ena Radio Bula Duavata, ena yakavi ni siga Vakaraubuka edaidai, na ika-28 ni siga ni vula o Julai, yabaki vinaka na noda Turaga, 2023. Noda veitokani, e sega ni na veisau, tekivu oqo, da na qai cava ena 7 na kaloko ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Kidavaki kemuni tale ga na duavata tiko mai ena nodatou live na Facebook page. Au kila ni sa siga Vakaraubuka edaidai, siga Vakarauwai mai noda vanua lomani o Viti, era vakanamata tu na dau tokona na noda matatimi ni Fiji Water Flying Fijians mai na Apia Park, 2 na kaloko mai na noda vanua lomani o Viti, 7 na kaloko vei kedatou. Lelevu sa ra vakaraitaka tiko na volamata ni vo toka e vica na aua me sa na kick off mai Apia. Ratou sa na dre tale ga mai na nodra iyaya ni veiqaravi. Ia sa ratou mada yani na Bali vata kei Tavale, oti ya sa qai muri tu yani vakamalua na noda matatimi ena kena sagai me rawati na icocovi ni rakavi ena Pasifika. Ia, se bera taucoko ya, veiwekani lomani, de rairai yaga meda na rogoca mada na noda irogo. E vakarautaki tiko vei keda ena yakavi ni veiqaravi edaidai, oti ya sa da na qai tomana na noda veitokani ena yakavi vinaka nikua, me yacova tiko yani na 7 na kaloko ena yakavi. Au Peceli Nanovo, nomuni dauniveiqaravi, ni bula vinaka. Ni sa bula vinaka na turaga, na marama, na cauravou, na goneyalewa kei kemuni ragone. Sa i koya oqo na noda irogo ena bogi nikua. Tekivu ena siga Tusiti na kuruleca ena itutu vakavunivola tudei, tabacakacaka ni vuli. Na Lovia Cooperative e dua na ivakaraitaki vinaka vei keda na iTaukei. Vakavakarau na noda toa ni vala ki na qito ena veisiga ni mataka. E sa ciqoma na veivakadeitaki na minisita ni vuli ko Aseri Radrodro mai na nona vale ni volavola na Prime Minister ni noda matanitu, Sitiveni Rabuka, ena vuku ni nodra sa kacivi ko Selina Kuruleca ki na itutu vakavunivola tudei ni tabacakacaka ni vuli, ka sa na tekivu cakacaka ena imatai ni siga ni vula ko Okosita, 2023. E tiko voli mai Kadavu ko Radrodro ena gauna oqo, ka ra sa na laki tiko tale ga na bose ni yasana mai Kadavu me vaka ni taura vakatawa tiko ena gauna oqo na itutu vakaminisita ni veika vakaitaukei, ka sa vakadeitaka ni sa rokova na vakatulewa era vakayacora na turaga na Prime Minister. E tukuna ko Radrodro ni rau na cakacaka vata kei Kuruleca ena nodra qaravi ka tokoni na qasenivuli, ka vakabibi ena kena qaravi ka vakavinaka na nodra vuli ka na luveda. E sa vakadeitaka ko Radrodro vei ira na dauveitokoni kei keda na lewe ni vanua meda guilecava na veika kece e sa yaco me baleta na vunivola tudei. E tukuna ni veika e vakanamata kina na ministry ena veiyabaki vakailavo vou oqo sa i koya na kena biu vata e dua na ituvatuva me vakavinakataka na veiqaravi ka me qarauni me kua ni dua na gone e guilecavi ena ilakolako oqo. E vakavinavinakataki Timoci Bure ko Radrodro ena vuku ni nona taura tu mai na bolebole ni nona veiqaravi vei ira na luveda. E laki sikova na 23 na koronivuli ko Radrodro ena 33 na koronivuli era tiko e Kadavu, ka salamuria koto na ilakolako vakamatanitu oqo na ivakalesilesi ni tabacakacaka ni vuli. E sa vagolea ko Radrodro na nona vakanuinui vinaka kei na itikotiko kece ni matanitu mai Kadavu ena vuku ni nodra veitokoni ka rawa kina vua me tiko na bose ni yasana ko Kadavu, ka vaka kina na nona sikova na veikoronivuli mai kea, ka se bera vakadua ni dua na minisita ni vuli e se bau vakayacora rawa ena dua na gauna. Era marautaka na lewe ni koro mai Gusuisavu, Naitasiri, na ika-50 ni yabaki ni kena cici tiko mai na Lovia Cooperative, ni oti na kena sa mai rabailevu sara na kena veiqaravi, me vaka e sa raici rawa na Minisitiri ni Veivoli. E tukuna na Minisita ni Veivoli kei na Bisinisi Lalai, Manoa Kamikamica, ni sa veivuke sara vakalevu na Lovia Cooperative ki vei ira na lewe ni koro, ka sa ivurevure tale ga ni veivakayaloqaqataki vei ira na veibisinisi vaka-cooperative ka ra se qai tauyavutaki tiko. Na cakacaka vata keimami cakava e se ra tekivu vinaka mai neimami qase na solesolevaki. Na cakacaka vata ga keimami sa mai matanigonetaka, keimami sa mai raica, keimami sa cakacaka vata tiko ga me yacova mai qo. E sega ni dua e cakava duadua na Vaka na soqosoqo cokovata ni veivale oqo, keitou mai kena kavitu beka ni kena cicivaki. Isoqosoqo cokovata ni veivale. Era tauyavu mai ira neimami qase era sa liuliu yani mai cevi keitou oqo. Me vaka ni cici tolu na yabaki me neitou cici o keitou. Sa via cava sara tu ga oqo neitou cici loma ni yabaki tolu. Keitou tekivu na yabaki 2020. Oti ga keimami bose ira tale i ke. Dua tale cici vou. Vua na loma ni yabaki tolu tale. Ia sa dua na ka ga na veitokani tu vei ira lewe ni soqosoqo. Oti vei ira lewe ni koro. Na veitokani tu vei ira. Keimami dau sega ni dua, ira ni vinaka i ke, dua na ka e malumu vei keitou, ira na vakasalataki keitou. Koya sara ga ya na vu ni toso vinaka tiko ni soqosoqo cokovata ni veivale. Keitou sega ni cici duadua ga o keitou. Keitou vakarorogo tiko vei ira lewe ni vanua, ira lewe ni soqosoqo. Koya sara ga ya na neitou toso tiko mai me yaco mai qo. Kena yabaki 50 qo sa da mai tiko kina. Au vakavinavinaka ni gole mai na minisita. Era tauyavutaka na qase mai Gusuisavu na cooperative oqo ena volitaki China, ka ra navunavu me duri e dua na bisinisi ka vakatekivu ena dua na vale lalaga bitu ni bera ni veisau me lalaga kava. E veisau ena veitolu na yabaki na komiti ni Lovia Cooperative. Vei keda na iTaukei, keda e tiki ni noda bula na cakacaka ni solesolevaki. Keda da rawa ga ni da tubu ena cakacaka ni solesolevaki. Ena ka keitou bulataka na Lovia Cooperative, keimami solevaka na ka taucoko e keimami qarava. Na dina ni tiko na komiti, komiti ni digitaki. Ia na ka taucoko ga e qaravi e solevaki. Sega ni ra saumi na cakacaka e qaravi me vakatorocaketaki kina na bisinisi. E rawa ni ra sau yaqona sara tu ga na lewe ni soqosoqo. Dua ga na kilo yaqona keimami vakayagataka vata. Keimami qarava neimami cakacaka dua taucoko na siga. E dua ga na kilo na yaqona. Keitou sa bau vakila sa vica na veimata mai na veiyasana era gole mai. Era mai vakasokumuni itukutuku. Era mai vakatataro, so na vakatataro e tu ena vuku ni qaravi ni soqosoqo cokovata ni veivoli se na cooperative. E usutu tale tiko ga ni veiqaravi ni matanitu cokovata sa i koya na vakatorocaketaki ena taudaku ni veikoro lelevu ka vaka kina mai na veiyanuyanu. E vakaraitaka na itukutuku oqo na minisita ni taudaku na veikoro levu Sakiasi Ditoka ena kena vakarau tekivu na yabaki vakailavo vou oqo ena macawa ka tu mai. Na veiqaravi levu ni ministry e oka kina na kena tauyavutaki na parokaramu ni veivakavaletaki ena veikoro ka sa tuvanaki kina e 3.2 na milioni na dola kei na kena veivakatorocaketaki ni veikoro kei na veiyanuyanu e vakarautaki kina e 2.6 na milioni na dola. E tukuna ko Ditoka ni gadrevi tale tiko ga na kena veisautaki na itovo ni vakasama ni veivakatorocaketaki ena taudaku ni veikoro lelevu. E vakarautaki kina na ministry na taudaku ni veikoro levu kei na leqa tubukoso e 29.1 na milioni na dola ena yabaki vakailavo vou oqo. Ni oti e walu na yabaki ni sasaga na veikorokoro me vakavinakataka cake na nodra koronivuli ena tikina o Udu, e rawati e dua na veinanumi bibi ena kena sa mai dolavi na nodra valenikana vou na gonevuli. E koto mai Vunikodi na koronivuli oqo ka ra vuli tiko kina na gone mai na koro voleka sara eso ka vakataki Nabouono, Nukudamu kei Nukusa. Na valenikana vou oqo e sa mai sosomitaka na valenikana makawa ka dabe tu i kea ka sega ni qai vakavinakataki rawa. E a tekivu ena walu na yabaki sa oti na project oqo, ia qai lako curumi mai vuqa na dredre oya na kena yali vakatawamacala na ilavo mai vei iratou na lewe ni komiti sa oti. Era na qai duavata na tikina ko Udu me ra sa na saga me tarai cake tale na sasaga yaga oqo me vakacavari sara. E sa mai beitaki ko Epineri Vulakovaki, yabaki 53, ena mataveilewai mai Navua ena vuku ni vakacalaka ka yaco mai Wainibia e Navua ena Okotova ni 2021. E sa beitaki ko Vulakovaki ena va na cala ni vakau lori vakarerevaki ka vakavuna na mate, kei na dua na cala ni vakau lori vakarerevaki ka laki vakavuna na mavoa. E rairai ena mata i turaganilewa Yogesh Prasad ena mataveilewai mai Navua. E sa bale mai oti ko Vulaukauvaiki ka me na dau rairai ki na siteseni ni ovisa mai Navua, ka sa tukuni vua me kua ni cala tale ena maliwa ni gauna oqo kei na nona veilewai ka tarava, ka me kakua tale ga ni veitalanoa kei na ivakadinadina. E sa na rairai tale tiko ki na mataveilewai ena vula mai oqo. E dua na ka ra gadreva na tabagone ena SODELPA ena loma ni nodra bose vakayabaki ka vakayacori ena noa, sa i koya na kena laveti cake ki na bose vakayabaki levu ni soqosoqo na kena vakaukauwataki me ra vakatulewa tale ga na ivakalesilesi e cake ni tabagone ena vuku ni veika e dau gadreva na itabagone. E vakadeitaka mai na itukutuku oqo na peresitedi ni tabagone ko Ben Daveta, ka tukuna ni tabagone era tiki tale tu ga ni lawalawa vakapolitiki. A tokaruataka o ira na SODELPA Youth era na sega ni na vakarorogo mai tautuba ena vuku ni nodra cakacaka. E sa na sogo taucoko ena 1 na kaloko ena mataka na vale ni danisi me vakatekivu mai na ika11 ni siga ni vula ko Okosita. E sa vakadeitaka na vunilewa Siromi Turaga na itukutuku oqo. E sa mai vakadonui na Liquor Amendment Bill ni 2023 ena Palimedi ena itekivu ni vula oqo. Me vaka na veisau ena kaulevi na wasewase digitaki ka ra dau vakarautaka na yaqona ni valagi me volitaki vakabalavutaki na aua ena veivalenikana, valenikana me baleta na veivanua e Suva kei Nadi. Ena gauna oqo na valenidanisi era dola tiko mai na 5 na kaloko ena yakavi ka sogo ena 5 na kaloko ena mataka. Flying Fijians ka ra sa ra qarava sara na nodratou captain's run ena mataka nikua ena rara na Apia Park. Eratou a laki vakatovolea na rara ena mataka nikua na noda cauravou ni bera na qito ena siga ni mataka, ka tukuni ni katakata sara toka na siga mai kea. Eratou na gadreva na noda cauravou me ratou na qaqa ena sota oqo me vaka ni ratou a druka ena nodratou sota sa oti ena kai 23 kei 20. Na timi ena qaqa ena siga ni mataka ena nodrau na sota na Fiji Water Flying Fijians kei na Manu Samoa ena rawa ni na laveta na icocovi ni sotasota ni Pacific Nations Cup. Rau sa yadua oti na qaqa na timi e rua, Viti e mai qaqa vua na timi ni Toga ena kai 36 kei 20. Manu Samoa mai qaqa vua na timi ni Japani ena kai 24 kei 22. Ni yacovi na ikarua ni wavoki ni sotasota oqo e sa liu tiko na nona tuvatuva ni poidi na timi ni Fiji Water Flying Fijian. Me vaka ni dua na nodratou bonus point ena sota kei Toga, me vaka ni ratou sa mai tabaka kina e lima na sikoa. E kila na dauniveivakatavulici ni Fiji Water Flying Fijian, Simon Raiwalui, ni na dodonu me ratou na solia na noda cauravou na nodratou vinaka taucoko kevaka eratou na gadreva me lave na rara mai Apia. E sega ni tadra na dauqito ni Fijian Drua, Josefa Tamani, ni sa na donumaka na gauna oqo ena kena sa mai soli ki vua na sigileti vulavula ni Flying Fijian me na daramaka ena vuku ni qito na Siga Vakarauwai oqo kei na timi ni Manu Samoa. E saga ko Tamani me cakava na nona vinaka taucoko ni soli vei koya na madigi, me vaka ni a tekivu mai na timi ni Ovalau ena B Division ka digitaki sara ki na sotasota ni Super Rugby, ka sa lade cake sara me laki lewena na timi ki na Rugby World Cup. E sa tauyavutaka vakarua ko Viliame Vilive Miramira me sa daramaka na sigileti vulavula ni Flying Fijian ena sota kei na Manu Samoa ena mua ni macawa oqo ena isevu ni gauna. E vakavinavinakataka ko Miramira na nona vuvale ena vuku ni nodratou veitokoni vua ena nona matataka na noda vanua ena vatavata ni international level. Na veitimi era na vakaitavi tiko ena sotasota ni Battle of the Giants ena vula mai oqo era sa na tekivu vakaukauwa yago tiko yani ena macawa ka tu mai. Ena gauna oqo e walu na timi oqo eratou sa vakanamata tiko ena sotasota ni Digicel Fiji Premier League ena qai tomani na nodratou vakavakarau ki na BOG ena macawa ka tarava, me vaka ni na duatani sara tiko na kaukauwa ni qito ena BOG. E sa kila vinaka tu na chairman vou ni matabose ni veivacu ena noda vanua na bolebole kei na veika e gadrevi vua me laveta kina na qito oqo na veivacu ena noda vanua. E sega ni vulagi ko Adi Narain ena qito oqo me na veivacu, me vaka ni a vakaitavi tu kina ena 1962. Ko Narain e a taura tu na itutu vaka-administrator ni veivacu ka promota tale ga ena dua na gauna, ka mani digitaki koya na minisita ni tabagone kei na qito, Jesse Saukuru, me lewena na matabose oqo. E namaki me ratou na laveta cake ka tosoya ki liu na ilawalawa nei Narayan na qito oqo na veivacu ena noda vanua. Eratou sa vakavakarau vinaka na noda timi ni goneyalewa na Fiji Pearls ena imatai ni nodratou qito ena Netball World Cup ka na vakayacori mai South Africa. Erau a sota na timi ni Viti kei Toga ena 7 na kaloko ena yakavi nikua. E tukuna na vunilewa ni Netball Fiji, Vivian Costa, ni sa vakavakarau vinaka tu na timi ka veivuke sara vakalevu na qito ni vakatakata eratou a cakava. E sa kerea tiko ko Costa vei keda na lewe ni vanua meda tokona na noda timi ni Fiji Pearls. E rokova ko Elizabeth Shute na daulave kabi gone duadua ena Team Fiji ena vuku ni veika e laki sotava ena sotasota ni Commonwealth Championship ka vakayacori mai Idia. E tukuna na goneyalewa yabaki 16 oqo ni vulica sara e vuqa na ka ena sotasota oqo ka vukei koya sara vakalevu ena nona bula. E vakavinavinakataka ko Shute na veitokoni ka vakayacori mai vua ena loma ni nona ilakolako. Vakacava. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, kevaka o na vakataroga tiko na gauna, sa vo toka vei keda e 24 na miniti me 4 na kaloko. Da vakavinavinaka sa rogo rawa vei keda na noda irogo ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Kevaka o sa qai sema mai na Radio Bula Duavata, vinaka gang na nomuni duavata tiko mai ena yakavi ni siga Vakaraubuka edaidai. Siga cokonaki tiko mai na noda vanua lomani o Viti. Vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni itavi duidui e qaravi tiko ena yakavi vinaka edaidai. Sa vinaka, siga Moniti sara ga oqo, rogoca, Vakaraubuka ga nikua, cava mada na veiqaravi, da na vakacegu ena siga ni mataka kei na Siga Tabu. Moniti sa na tara tiko kina na Una e dua na icocovi, e dua na wekada au kila sa vica na siga na kena cici tiko mai na veisisivi oqo. 100 na dola na ilavo ni Mereke e rawa ni na nomuni. O na cava ga e vuravura o na tiko kina, tarai donu ga na yacamu ena vuku ni veisisivi, sega ni veisisivi, ena tarai donu ga e dua na wekada ka vola tiko mai na vanua e sema tiko mai kina. Au sa na baci tukuna vei kemuni. Qo sa iotioti sara ga ni noqu na tukuna vei kemuni. Kevaka o sema tiko mai ena yakavi vinaka nikua, vakai kemuni na sa sarasara tiko mai qo, vola tiko mada mai vei au na vanua o ni sema mai kina, me vakataki Buluwairi Natema. Koya e sema tiko mai Healdsburg, e California, na yacana sa na biu sara ga vakadodonu ena vuku ni veitalanoa ni 100 na dola. Vola ga mai na yacamu qai mai wele tu yani. Keitou na qai tarai kemuni yani kevaka sa tarai donu na yacamuni ena vuku ni veisisivi biu tiko mai na vica na siga sa oti. Vakabula tiko yani vei so na wekada qo, bula vinaka vei Rupeni Cama, vinaka na sema tiko mai na yakavi vinaka nikua, Arina Tema, vinaka saka vakalevu kemuni na dau sema tu mai na veiyakavi taucoko sara mai Healdsburg. Vakatale kina vei tavale Vini, Sinaitakala Seru, au kila ni sa qai vakacegu tale ga e yaloqu na noqu rogoca na kemunu italanoa, na ibalebale ni karua ni yacamuni, sereka sara tu ga vavinaka vei keimami. Qasenivuli Paula Qereti ena yakavi nanoa. Sere me nanumi kina na marama taucoko sara ni Waciwaci, Vola Kawa Bula, vasu se vakawati mai, se sema ga vakadra mai Waciwaci, ena vala tiko ena noqu itikotiko, ena itikotiko nei Pagai Vatuvei mai Naulu, ena 3 na kaloko ena yakavi vinaka nikua. Rogoca qo, kemudou taucoko sara, turaga marama ni Waciwaci, o ni sema taucoko kina, tekivu tiko ga na bose ni koro ena 2, tarava ena program ni marama, kerei ga so na sere kei Lakeba me qai vakatagitaki tu yani, me semata na vakasama oya ena yakavi vinaka nikua. Falena, sa donu vinaka na nomuni volavola toka mai, au sa vakaraitaka kina i ei. Ia, nu qai gole sara yani kina vakalevulevu ena vuku ni nomudou na sota tiko, turaga marama ni Waciwaci, ena itikotiko nei Pagai Vatuvei mai Naulu, ena 3 na kaloko ena yakavi sara ga nikua. Tekivutaki tiko ena bose ni koro ena 2, qai tarava tiko ena program ni marama. Malo, malo. Vakamalo tale tiko yani vei William Biu, vinaka na sema tiko mai. Pisco Vuadreu, bro. Vinaka na sema tiko mai ena Queen Elizabeth Drive, ena vanua ni baci cakacaka toka kina. Keimami sa loloma tale ga ni vuvale ni Radio Bula Duavata na vuku ni nomudou cakacaka sara tiko vakaukauwa na Roadworks crew ena bati ni wai mai Nasese ena yakavi vinaka nikua. Saki Tamani mai Wanganui, vakabauta mai, ia, sega, e dua ga na Wanganui mai Niusiladi, bula vinaka Saki Tamani, kei na nomuni matavuvale. Vakanuinui vinaka tale ga vei Peni Toro, ni bula vinaka kemuni, ni sema tiko mai na 3910 Auburn Boulevard, apartment 27 mai Sacramento. Sa donu vinaka, sa na biu tale ga na yacamuni ena dro ena yakavi vinaka nikua. Bula vinaka Pita Golea mai Delainabua, vakatale ga kina vei Apisake Raruve. Ni bula vinaka mai Brisbane, mai Australia, ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Qo na young blood vei keda. Falena, kemuni tu ga tu ge. Tu ge, e? Bula vinaka na wekaqu Apisake Raruve, vinaka na dou sema tu mai na veiyakavi taucoko sara. Ei, dua ga na like qai share, e? Share taka yani. Jah bless me when I'm falling for your love. I follow my calling, got me yearning for you, girl. Yearning for you, girl. E sega tale ni dua lai lewa me na tao vei au. Au na solia kece noqu dina vei iko noqu itavi. Noqu lewa, sega tale dua iko tu ga. Tuge, tugi, tu ga. Veigauna ni dau galili, dau nanumi kemuni, iko noqu daimani, baby. O qai nanuma Makarita, dodomo qo na dei tu ga. Niu mai qaravi tavi tu qo e Kenada. Noqu itatau vei iko lewa, qai maroroya noqu dina. Me qai nodaru tu na bula kalougata. The girly, girly got me fire burning for you, baby. Girl, nobody got me like you, Fijiana lady. Jah bless me when I'm falling for your love. I follow my calling, got me yearning for you, girl. Yearning for you, girl. Yeah. E sega tale ni dua lai lewa me na tao vei au. Au na solia kece noqu dina vei iko noqu itavi. Noqu lewa, sega tale dua iko tu ga. Tuge, tugi, tu ga. Veigauna ni dau galili, dau nanumi kemuni, iko noqu daimani, baby. Young Brother Nation. Rema. Noqu lewa, sega tale dua iko tu ga. Tuge, tugi. Au na solia kece noqu dina vei iko noqu itavi. Noqu lewa, sega tale dua iko tu ga. Tuge, tugi, tu ga. Veigauna ni dau galili, dau nanumi kemuni, iko noqu daimani, baby. Black baby girl, black baby girl. Black baby girl, black baby girl. Au na taura baby ki nomu inaki makawa, makawa. Au nanuma tu a noqu rosi talai mai Lakeba, Lakeba. Daru na sala vata ena veitaimi me yaco ki na mate ka sa qai finisi. Radio Bula Duavata me kauti keda vata mai. Mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Ia sa dina sara na vude vakavanua ya, na italanoa ni kena mamela tu na ivakatagi, duri sara tavale, daru vakayagataka vata sara yani. Southern Junior vei keda ena yakavi ni veiqaravi edaidai, vo toka vei keda e 8 na miniti me 4 na kaloko. Au sa vakaraitaka tiko, na qito bula ena vakayacori ena siga vinaka nikua, do or die sara tu ga vei iratou na noda cauravou. Au kila ni sa dua na line up vinaka. Kacivaka na noda daunivakatavulici Simon Raiwalui. Ia na daunivakatavulici tale ga na matatimi ni Samoa. Ratou tale ga ratou na saga me ratou na ditaka vinaka na nodratou home ground mai na Apia Park. Au kila ni a sa test oti kina na matatimi ni All Blacks ena dua na gauna sa oti. Dua na qito vinaka sara, lai vakaraitaka na matatimi ni Samoa e kea. Full house sara tu ga na Apia Park. Ia, ratou vakaraitaka na timi ni Viti kei na nodratou lako tiko yani qo. Ratou na sega tale ga ni ratou taura vakamamada. Dua na gauna balavu tale ga sa qai talava cake mai na matatimi ni Samoa me mai toka na top 10 ena Rugby World Rankings, ena World Rugby. Ratou a sa qai biuta tiko ga mai ena vica na siga sa oti. Ia ni oti na nodratou vakadavora na matatimi ni Brave Blossoms mai na nodratou home ground mai Japani, se na matatimi ni Japani. Eratou talavi mai kina me ratou sa mai toka na itutu ni naba 10. Kena ibalebale, matatimi ni Samoa, dua vei iratou na matatimi ratou toka na tier oya, na top 10 ena noda vuravura. Kedatou tou sa tiko vakalailai ra vua na matatimi ni Samoa. Samoa, ni na qaqa ga vua na matatimi ni noda vanua, kevaka ratou na qaqa, ratou sa na siviti Welesi ena World Rugby Ranking. Ia, dua na matatimi vinaka tale ga mai digitaka Seilala Mapusua na kena daunivakatavulici. Rau na toka na itutu ni prop o Jordan Lay vata kei Paul Aloemile. Na itutu ni hooker, Ray Niuia. Rau na locks o naba 4 Chris Vui kei Taleni Seu. O ratou na toka na itutu ni flankers, naba 6 Steven Lautua. Na cauravou oqo a qitotaka oti tale ga na All Blacks, naba 7 Jack Lam, dua na stalwart ni matatimi ni Samoa. Qito tale ga mai na Hurricane setup na turaga oqo, levu sara na experience ni Super Rugby, sa playtaka tu yani qo na qito rakavi mai Europe. Kavetani, naba 8 Fritz Lee. Na itutu ni halfback, rau na halves combination, Ereatara Enari, naba 10, mai na setup ni Moana Pasifika. Qito oti tale ga ena, eda kila vinaka na matatimi ni Wallabies, Christian Lealiifano. Ka vakatalega kina na, rau na toka na itutu ni wings, Tumua Manu, e naba 11 na blind ya, na open side, Nigel Ang Wong. Rau toka na centers combination, naba 12 Duncan Paiua, kei na outside center, Stacey Ili, Denny Toala, dua tale ga na stalwart tale ga ni matatimi ni Samoa, ena naba 15 se na fullback. Ratou na qai veisosomitaki yani Sama Malolo, Titi Lamositele, Charlie Faumuina. Cauravou tale ga oqo, kevaka o vakamuria vakavinaka, a qito tale ga vica na test na matatimi ni All Blacks. Naba 19 Brian Alainu'uese, naba 20 Genesis Mamea Lemalu, 21 Melani Matavao, naba 22 Alain Angelo Leuila, Ed Fido, e dua tale ga dau qito makawa toka na matatimi ni Samoa, naba 23. Ia noda matatimi au a vakaraitaka tiko na kena matailalai, e vaka toka ga na setup ni matatimi ni Drua. Lelevu sara ga vei ratou na Drua, ratou a mai kacivaki. Qo na rotational policy ga, biuta vata tiko Simon Raiwalui me saga tiko me na gauge-taka vakavinaka na nodra each individual players heading into the World Cup. Kena ibalebale, sa na tiko rawa vei iratou na coaching panelist, ke se na coaching panel taucoko sara na kila kei na veika taucoko sara me baleti iratou na cauravou, ratou sa vakarautaki mai Taveuni, ratou gole na ra ni noda vanua, ratou lai cici vakalailai ena veinuku se na volivoli mai Sigatoka, ratou gole yani Nadi, ratou sa tiko sara mai Samoa ena gauna oqo. Ratou na tutu ni prop, Eroni Mawi kei Luke Tagi, na hooker, Tevita Ikanivere. Te Cirikidaveta, naba 4, Isoa Nasilasila, ena nona pair ni loka. O ratou na flankers, Ratu Meli Derenalagi, ena isevu ni gauna me na daramaka kina na nodatou singileti levu ni matatimi ni Viti, naba 6, Vilive Miramira saka tale ga mai na wekana ga mai Nadi, ka vakatalega kina vei Viliame Mata, na itoka na itutu ni naba 8. Rau na halves combination, Simione Kuruvoli, vakatalega kina vei Caleb Muntz, Kalaveti Ravouvou, kei Selestino Ravutaumada na itutu ni wings. Dua na combination ni halves vou mai, rau mai toka kina na kavetani Semi Radradra kei Iosefo Masi, matai sevu tale ga ni gauna me qitotaka na matatimi ni Viti, se na timi levu ni Viti. A fullback, matai tale ga ni gauna me qitotaka na matatimi ni levu ni noda vanua, Ilaisa Droasese. O ratou na veisosomitaki, Zuriel Togiatama, Peni Ravai, Samu Tawake, Josefa Tamani, matai tale ga ni gauna me daramaka kina matatimi na singileti matatimi ni Viti, Kitione Kamikamica, Peni Matawalu, Vilimoni Botitu, kei Josua Tuisova. E rua na matatimi power pack vinaka. Rua na matatimi sa mai rau mai kacivaki ena vuku tiko ga ni sota bula ni Pasifika ka na vakayacori ena yakavi vinaka nikua, oya ena Apia Park mai Samoa. Home ground tiko, ratou champion tale tiko ga na matatimi ni Samoa ena se ratou tu wawa tiko ni Pasifika, oya na setup ka vakarautaka tiko mai na World Rugby. Ratou toka kina, ratou dau qito tiko ga na Tri Nations, Viti, Samoa, Toga. A qai mai coi iratou tiko o ratou na cauravou mai na icabecabe ni matanisiga, oya mai Japani. Io, ia na, ena qai tukuna ga o gauna, e. Levu era sa tukuna, de sa koya beka qo na matatimi e vaqarai tiko me na kau. Ia, au kila ni sa via cawiri cake, cawiri sara tu ga na nona vakasama na noda daunivakatavulici. Ena gauna oqo vakatalega kina vei iratou na liutaka tiko na noda matatimi ni ratou lelevu tiko na dua na squad lelevu vinaka me qai vakasamataka me na qai kau ga koya na iwiliwili vinakati ena qito ni vuravura. Ia, sa da vakanuinui vinaka vei iratou na cauravou, Da masulaki iratou, da kailavaki iratou, da kakua ni rukaki iratou tu, e? E so na vosa tawa kilikili sa lako tu qo ena ivolamata, vaqo, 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 vaqo. Kedatou me datou veitokoni ga vakavinaka sara. Positive tu ga na vakasama, e de dua beka na sa na talave cake mai na quarter final 2007, sa rawa ni na toso sara ki na semi final. O cei kila? Dua na gauna lekaleka tiko ga qo. Nodatou, ke sa rawa ni nodatou na bilo levu ni Melrose Cup, tou sa kena tui kina ena vitu. Cava sigi na Olympic Games. Cava qai sigi, cava e drotaki kedatou tiko kina na William Webb Ellis. Levu au dau vakataroga, era tukuna na kena tekivutaki qo na Drua. Matai, o ratou na gole tiko i Europe, o ratou na cauravou ni Viti, o ratou sa na kila tiko, sa na sigi vaka e liu. Ni o qito ga mai vanua tani, o kacivi ga yani, o lako ga mai, o mai lako tu na Northern Tour se na World Cup, e sa vaka e automatic tu ga. Ni sa set up taki tiko qo na Drua franchise sa tiko ga na Super Rugby, sa ratou kila tiko o ratou na qito wavoki tiko qo e veiyasai vuravura. They're in for competition in terms of na nodra dui sport, e. Ke bale, very healthy competition. Da raica na veika sa yaco na karua ni yabaki ni kena toso cake tiko mai qo na Drua. Ratou toso vinaka sara, ratou yaco sara tiko na playoff. Ke bale, o ratou na qito tiko na vei top league mai Europe. Sa ratou na laveta cake tale ga na nodratou vakatagedegede ni qito. Ni gauna qai mai compete kina na sport ni nodatou matatimi levu ni Viti. Ke bale, da a suataki keda sara ga ni koya e digitaki me qai lai valataki keda. Whatever tour, na World Cup, se na Northern Tour, se na noda qito na Pacific Rim qo, se na Pacific Nations Cup, keda sa rawa ni rest assured sara ga ni best of the best sara ga sa digitaki. Ia, da na vakanamata na qito ena yakavi vinaka nikua, 2 na kaloko mai Viti, vei kedatou e Mereke, na 7 na kaloko ena yakavi vinaka edaidai. Na cava sara mada me volia kina e dua na noqu life insurance policy mai vei Lincoln Heritage? Siga ga au sa leqa kina neitou ta na ika17 ni Okosita na 2022, au sa qiritaka sara vei nei Tauna. Na yakavi ga ya kei na macawa tiko ga ya sa lako mai na check. E sega tale ni bera, e sega sara ga ni bera vakalailai. In time sara ga mai. So da qai lai waraka tale tu da waraka. Ko iratou qo, au sa yalo vakacegu, au vakavinavinakataka na kabani vinaka qo na Heritage Lincoln. Ni na gauna vinaka sara ga, sega tale e dua na ka e vakatara tutu na kena caka na kena paperwork ni tuta. Na ka me saumi, ni da kila o keda tu me na cakacaka, e sega tu vei keda na ilavo levu ya. Me da samu kina kisi, na vanua ni marau kina e gona, mortuary, valenibula. Ka kece e cover taka vakadua na insurance. Oya sara ga na vuna. Na Lincoln Heritage Life Insurance duadua ga e sauma na claim ena loma ni 24 na aua. Ke sa rua na yabaki oti na policy qai yaco na leqa, tiko na veva se warai, tauvimate se sega, rawarawa sara na vakalewe fomu ena talevoni. Text mai ki na 4098813385 ena kena itukutuku matailalai. Yavalata, de o na qai calata ena Radio Bula Duavata. Veitalanoataki kina na veika me baleta na noda bula mai vei ira na kena dau mai na tabana ni bula eso, nasi, na vuniwai. Rogoca ena 4 na kaloko ena veiyakavi ni Tusiti ena veitokoni ni Lincoln Heritage Life Insurance, na kabani ni life insurance ka ganiti keda na kai Viti e Amerika. Gadreva na veivuke ena kena saumi na nomu livaliva se na gas, keitou rawa ni vukei iko. Qirita mai na Empower ena 626 660 0196. E dua na mate e kunei tiko vakalevu vei keda mai na wasa Pasifika, na hepatitis B. E kunei ni dua mai na veiya 12 na lewe ni vanua mai na wasa Pasifika e Mereke ni tauvi ira tiko na mate oqo na hepatitis B. Oqo e levu cake kina na kena rawa ni veitauvi se na tauvi iko na mate ni gacagaca se liver cancer. E dredre me dua e kila ke sa tauvi koya tiko, me vaka ni sega soti na kena ivakatakilakila se symptoms, vakavo ke sa bibi na mate. E bibi gona kina mo na vakadikevi me baleta na hepatitis B. Veitaratara mai ki na talevoni 510-674-5843, se sikova na nodratou website, www.sfhepbfree.org. Vinaka turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, sivi na 4 ena 4 saka tale ga na miniti. Okay. Vakanuinui vinaka mada vei dua na bro qo, Eric Leong, bula vinaka, tiko mai na KB, ia, taki sara vakasisinai, au kila ni o vakanamata tiko ena vuku ni sara qito, vakanuinui vinaka tu yani vei kemudrau kei marama kai ena yakavi vinaka nikua, Eric Leong, Bula vinaka, bula vinaka, bula vinaka. Vakatalega kina vei Tinai Talei. Vinaka na nomuni dua vata tiko mai na yakavi ni veiqaravi edaidai. Solo turaga mai Muri. Tuge, tuga, malo e. Vinaka na sema tiko mai na Zion Shopping Center ena veiyakavi taucoko sara mai na Gold Town mai Tavua. Sega ni guilecavi tale ga kina vei Pauliasi Karavaki. Bula vinaka Small, hi Small. Vinaka na nomuni dua vata toka mai, au kila e baci tekivu qalo tu mai vakamalua. Mai Baravia mai Laucala Beach. Ko qo dau qalo vaqo, Nukulau, dewa i Makuluva, qai lesu tale mai, e dua tu ga na toso. Turaga fit vinaka qo. Rau dau qalo vata tu kei Koroivalu, ia qo sa qalo tu dua tu ga na backstroke. Vaqo sa qai dua na turaga fit qo. Bula vinaka, brother. Small X, vinaka na sema tu mai na yakavi ni veiqaravi edaidai. Sa ratou vakaraitia tu qo na matailawalawa nei Jeli Nuamaki, mai Apia, mai Samoa. Go Fiji, go! Nanumi kece kina na noda toa ni vala ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Ena vuku ni qito bula mai na Apia Park, au a talanoataka tiko yani ya vei kemuni ena dua na gauna lekaleka sa oti. Bula vinaka, Timo Tubananitu, o vale. Vinaka na sema tiko mai na yakavi vinaka nikua. Vakatalega kina vei Atelaite Sauvo, mo bula. Mo bula vinaka, kemuni na marama levu mai Cakaudrove qo, Atelaite Sauvo, mo bula, bula vinaka. Vinaka na sema tiko mai, Peiti Koro, vakanuinui vinaka, vakatalega kina vei Falena, Mrs Seru, vakanuinui vinaka talega vei brother Simeli Bola, Tila Lagilagi, vinaka na sema tiko mai, vakatalega kina mai Adelaide, o Bill, o Lex kei Meli, vinaka vakalevu, Bill, tiko mai Lepanoni, nomuni sema toka mai, Nau Saivora, na Ua Karawa, vinaka saka vakalevu na veitokani ena yakavi vinaka nikua. Vakatalega kina na neitou turaga ni koro levu e San Francisco, vakanuinui vinaka ena vuku ni veitokani ena yakavi vinaka nikua. Qo na Drodrolagi kei Neutosolo, eratou talanoataka tiko vei keda, oya na italanoa ni noda matatimi digitaki ni noda vanua. Go Fiji, go! Qo na Radio Bula Duavata, e? Bula vinaka Karalaini Lewa ni Beqa, Korovuto mai Ba. Para. Galavina para. Tagita na yaloqu e veisiga, na gauna daru a sota kina. Vosa kece au sikalu tu kina, noqu dodomo sa vuabale dina. Isa Ratu mata kajikaji, au na dau nanumi iko tu yani. Gadreva mo mai noqu dau lomani, au bolea meu qalo wasa yani. Lekaleka nodaru tiko vata, vula tolu ko lewe ni noqu sala. Vakananuma nomu vosa yalayala, ko tukuna me daru na vau vata. Isa Ratu mata kajikaji, au na dau nanumi iko tu yani. Gadreva mo mai noqu dau lomani, au bolea meu qalo wasa yani. Au nanuma ni ko dina vei au, me vaka nomu vosa ni tatau. Au a kila ni ko cavilaki au, noqu dodomo sa mai maumau. Isa Ratu mata kajikaji, au na dau nanumi iko tu yani. Gadreva mo mai noqu dau lomani, au bolea meu qalo wasa yani. Meu tinia noqu vakayatuyatu, taveuni lai na nomu yanuyanu. Kanacea na nomu delani yavu, sa moce noqu rosi wananavu. Isa Ratu mata kajikaji, au na dau nanumi iko tu yani. Gadreva mo mai noqu dau lomani, au bolea meu qalo wasa yani. Lewa, au sa oca na wawa. Au sa lako sara ga yani qo. Lekaleka nodaru tiko vata, vula tolu ko lewe ni noqu tadra. Vakananuma na vosa ni yalayala, ko tukuna me daru na vau vata. Isa Ratu mata kajikaji, au na dau nanumi iko tu yani. Gadreva mo mai noqu dau lomani, au bolea meu qalo wasa yani. Au nanuma ni ko dina vei au, me vaka nomu vosa ni tatau. Au a kila ni ko cavilaki au, noqu dodomo sa mai maumau. Isa Ratu mata kajikaji, au na dau nanumi iko tu yani. Gadreva mo mai noqu dau lomani, au bolea meu qalo wasa yani. Meu tinia noqu vakayatuyatu, taveuni lai na nomu yanuyanu. Kanacea na nomu delani yavu, sa moce noqu roti wananavu. Isa Ratu mata kajikaji, au na dau nanumi iko tu yani. Gadreva mo mai noqu dau lomani, au bolea meu qalo wasa yani. Radio Bula Duavata me kauti keda vata mai. Mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. One love, one heart. Dui kaikai, rau mani vata mai. Ia na cagi e vudre mai na sava, se ni kau ni bula vou. Sa yawa duko Vasilele, Merika nomu koro vou. Au diva tu meu na lesu tale yani. Au diva tu meu raici kemuni. Meu diva lesu mai Amerika, noqu vuli voli qo. Diva lesu tale le tinaqu, nomuni dau vakaro. Sa na cagi e mudre mai na sava, se ni kau ni bula vou. Sa yawa duko Vasilele, Merika nomu koro vou. Au diva tu meu na lesu tale yani. Au diva tu meu raici kemuni. Diva lesu mai Amerika, noqu vuli voli qo. Diva lesu tale le tinaqu, nomuni dau vakaro. Diva lesu tale le tinaqu, nomuni dau vakaro. Diva lesu tale le tinaqu, nomuni dau vakaro. Diva lesu tale le tinaqu, me sa volai na ico. Diva lesu tale le tinaqu, ni sa volai na ico. Lavetaki mai na Lagilagi album oya, turaga o Eka Buli Ratu vei keda, Au diva tu meu na lesu tale yani. E so sa vei lesu tiko na yakavi vinaka nikua, vica na ka e tarova. Katakata beka na siga, se ni qai lewa. Sivi na 4, na 24 na miniti, na nomuni sala kakaburaki, na Radio Bula Duavata e San Francisco. Katakata vinaka tu na draki, ena yakavi vinaka nikua. Okay, na vica na itukutuku tiko qo, me na vakadeitaki mada yani vei keda, ena noda irogo mai valenisoqo, ena yakavi vinaka nikua. Ena vala tiko dua neitou tatavu na tikina ko Ono-i-Lau e Mereke. Ono-i-Lau USA Barbecue kei na Fun Day, e. Vala vata tiko ga tatavu kei na so a qito ena vala vata tiko. Ena vala sara tiko ga ena siga ni mataka. Na ika-29 ni siga, e tekivutaki tiko a tatavu ia ena 9 na kaloko ena mataka. Ena Finley Community Park, 2060 West College Avenue, Santa Rosa, California, 95401. Qo ena vuku tiko ga ni kena sagai tiko ga me tawa o neitou tobu, vakarabailevutaki tale ga o neitou veiqaravi ena vanua levu keitou sa mai vakaitikotiko kina e yawa sara o neitou vanua mai Naduruvesi, sa voleka ga ko Mereke. Ia, nu sa sureti mo nu gole yani vakalevulevu ena vuku ni neitou tatavu kei na Fun Day, ka na vakayacori tiko ena Finley Community Park e Santa Rosa, ka na tekivutaki tiko ena 9 na kaloko ena mataka. Barbecue e tauya 40 na dola, ena dua na mid-size tray oya. A veika e yaco ni se, a veika e rawa ni ko na boka ena loma ni kemu barbecue, chops, soseti, malea, qai lewa, ko na via lai vakamititaki kina se wai tanutanu, lako vata kei na kena tapi, kena greens, na tomata, cucumber, coleslaw, na broccoli, vakatale kei na kena wai ni unu, kei na qalu ni ono. Kila vinaka sara tiko ga ko tavalequ Inoke mai Lautoka, sema tiko mai na yakavi vinaka nikua. Have you ever tasted the qalu from Ono? Lai tovolea ena siga ni mataka mai na Finlay Park. Kevaka na vei so tale mo vakatataro, qai qiriti Karua Sekuri Yadra Ca, naba ni talevoni 707 849 8401. Kila ni so vei keda na veilaka ga ni lai dua ga kena to go, e rawarawa vei kemunu a veiwekani. Sureti kemudou taucoko tiko yani a vuvale levu i ei Santa Rosa kei na veivanua volekata, nu yalo vinaka sara. Nu lai valalai ga ena silini, nu kana babakiu, nu marautaki na siga cokonaki ni mataka kei ratou o wekamunu mai na Duruvesi, oya mai Ono-i-Lau. Ena veisureti ena vuku ni Ono-i-Lau USA Barbecue and Fun Day. Na vala sara tiko ga ena siga ni mataka. Dua tale, na lotu Wesele, na First United mai Santa Rosa. Vakayacori tale tiko ga dua na summer fundraising, 50 na dola na tikite. Ena vuku tiko ga na kena sagai me laveti tiko na veiqaravi mai na Colonial War Memorial Hospital ena noda koro turaga levu e Suva. Na vakayacori ka 19 ni siga ni vula o Okosita, mai na 1 ki na 5, ena 2150 Giffen Avenue, Santa Rosa. Ena vakayacori tiko kina fashion show, lako vata kei na vakasigalevu kei na kena entertainment. Au sa vakaraitaka tiko na fundraiser event qo, na ilavo taucoko ena rawa kina ena vakau vakatabakidua ena vuku ni kena sagai me vakavinakataki tiko ga, oya na veiqaravi mai na valenibula levu e Suva. Kevaka e so tale na nomuni vakatataro, ni qai qiri ena naba ni talevoni qo, 707 2171 548. Au kila ni levu tale ga vei keda eda sa tu ga na noda vanua ni qaravi tavi. Ia kevaka o voleka tiko i Lami se Trade Winds, ena siga sara ga ni mataka ena vakayacori tiko kina oya na Santa Rosa Netball Club, dua na nodratou Island Night Party. Ena siga ni mataka mai Lami, ena 8210 Old Redwood Highway, Cotati, California, 94931. Tekivu ena 4 na kaloko ena yakavi. Kena ibalebale qai vaqo, sa carubi tu na soqo bula oqo, e a 20 na dola wale ga na icurucuru. Lai tokoni iratou na cauravou kei na goneyalewa dau netball totoka sara mai Santa Rosa ena vuku ni nodratou Island Night, na vala tiko na siga ni mataka, oya mai na Trade Winds mai Lami, oya mai Cotati, e. Dua tale, na Bay Area OGs, nodratou Glamorous 75 Island Night. Dua tale na Island Night qo, ena vakayacori tale ga ena ika26 ni siga ni vula mai qo, Okosita, siga Vakarauwai, 100 na dola per person, ena Friedman Event Center, oya na Marriott Avenue, 4676 Santa Rosa, 95405, tekivutaki ena 3, cava ena 10 na bogi, Island menu, dinner and drinks. Ai, correct. Live entertainment, vakatalega kina DJ kei na vuqa tale na veika ena vakayacori tiko kina. Kevaka o vinakata dua nomu tikite, o lia rawa sara qo, sa tekivu me lailai sara tiko mai na gauna qo. E liu se vaqo, qo sa va sara mai qo. Kena ibalebale, volia vakatotolo na nomuni tikite, 100 wale ga na dola, na itokoni iratou na Bay Area OGs, ena vuku ni Glamorous 75 Island Night, ena ika26 ni Okosita. Qiriti Mereoni Bola me dua nomu tikite, 415 871 6990. Se qiriti Teca Cavu, 650 771 0210. Se vei Naita Laisani, Kendra Buka, ena naba ni talevoni, 914 770 5400. Ia, dua tale na veisureti na yakavi tiko ga nikua, qai vakau tiko ga mai na kena itukutuku mai vei noqu brother karua, Malakai Tueli, era vakaraitaka tiko mai. Oya na kena na vakayacori tiko, oya e dua na kava barrel, ratou biuta vata tiko na Taga ni Yalo Kava Shop. Dua yacana tiko beka na Club 25. Nodra gole mai na peresitedi lotu Wesele mai Veisau Vakalailai na yacadra. Na yaca ni kava shop oya mai Santa Rosa. Sa yacana tiko na Taga ni Yalo Kava Shop. Okay. Eratou na biuta vata e dua na kava barrel na vakayacori sara tiko ga ena yakavi vinaka nikua. Ena Druid Hall, 1011 College Avenue, e Santa Rosa. Yakavi sara ga nikua na kava barrel ni Taga ni Yalo, ratou biuta vata tiko na fundraiser qo, na ratou kava barrel, ka tekivutaki sara tiko ga na 5 na kaloko. Sa vo ga e tolu, veimama ni aua. Kevaka sa suka tiko i Santa Rosa, veivakamalumu, sara qito ena 7, ni gole yani ena vuku ni kava barrel qo. E 50 na dola, ia sa kavataka taucoko na nomu na vakarogo sere vei iratou na dua vocal group. Dua vocal da kila ni liutaka tiko o Jone Drodrolagi, vakatalega kina vei Max na Ulutegu. Ena yakavi nikua mai na 5 ki na veimama ni 10 ena bogi. Vakadua tale, Tagi ni Yalo Kava Shop, Kava Barrel. Ena vakayacori ena Druid Hall, 1011 College Avenue, Santa Rosa. Rawa ni o qiriqiri tale ga ki na naba ni talevoni, 916-885-3204, 415-684-0157, se 415-532-5753. Ya na veisureti ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Okay. Dua tale kena iotioti. Collegian Old Scholars USA. Collegian Old Scholars USA, nodratou gunu sede kei na coffee night. Qo na vuku ni kena na support-taki tiko ga era na gonevuli ni na veitimi ni rakavi ena vei grades. Eratou sa basika cake ena National Quarterfinals ni Deans ni Cuvu College. Na yakavi nikua na vakayacori tiko kina na gunu sede oya, ka 28 Julai, mai na 9 ki na 12 na kaloko, Duavata Club, mai Fruitridge, 5284 Sacramento, 95820, Duavata Club na 9 ki na 12. Vei kemuni na sega ni dau somica na Piper Methysticum, me rawa ni o ni qai gunu coffee, se na tea, se na hot beverage eratou na vakarautaka tu kei na coi ni tea. Kua ni leqataka ya. Rawa ni o qiriqiri, se o rawa ni qiri vei Aquila, se Zel sara ga vakadodonu vei ira, ka ni loloma me veivuke vei iratou na gonevuli mai Cuvu. Naba ni talevoni ni Aquila rawa ni o Zel ki na 916-796-2795. 916-796-2795. Ya na veitukutuku eso e yaco tiko mai na yakavi ni veiqaravi edaidai. Sa dau vakavinavinakataki tiko na nomuni dau vakauta tiko mai na nomuni veitukutuku taucoko sara ena Radio Bula Duavata. Vakabula tiko vei Nei Akesa, tamai Beka, Nei Taka. Vakanuinui vinaka, io, dina sara, sa na valaqalu sara tiko ga ko Tatupou. Qai gole yani me lai dua mai kemu barbecue ena Finlay Park, Nei. Vakatale kina vei Alia Vansi, mai Marasa Farm mai Nadi, bula vinaka. O Nei Taka kerea tiko mai dua na sere me ratou nanumi tiko na wili niu toqo e Brookdale mai Santa Rosa. Vimau toqo, wawa vakayakavi, sa malo Nei, malo a sema tiko mai na yakavi vinaka nikua. Vakatale kina vei Sairusi Bola tale mai Toga, mai na, oi, rau cavuco tiko mai Uluru, e. Mai Australia e loma, tiko kina dua na tamani vatu levu na Ayers Rock. Na noqu big bro qo, rau dau cavuco tu e dela ni Ayers Rock vata kei ko ira. O Muto ena yakavi vinaka nikua, i Labo, loloma yani vabibi. Mister Gaps, Sarameke, Inoke, Lalabalavu, Vinaka Falls, na sema tiko mai Lautoka. Vakanuinui vinaka tiko ena vuku ni veiqaravi ena nomuni kabani vinaka na Vesi Logistics, ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Pan Pan, bula vinaka, marama Yanu, na noqu vasu qo, Su Vakararawa, vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou mai yasayasa. Solo turaga mai Muri, kei iratou na gangs taucoko. Vakatale kina vei George TJ. Bula vinaka, yadra vinaka noqu weka, ra vakaraitaka sa vakarau tekivu soko tu qo ena yakavi vinaka nikua. Ni drau gole mai Santa Rosa, me ratou mai sotavi iratou mada na gangs mai Niusiladi weka. Vakanuinui vinaka tu yani, George TJ, ena yakavi vinaka nikua. Irene Tema, bula vinaka, Rigeta Leba, malo bula, sega ni guilecavi tale ga kina vei Karua Inoke Taliai. Malo, malo Karua, vinaka na sema tiko mai Waiyavi mai Lautoka ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Malala Gavesi, vakanuinui vinaka, dua na sere tarava me nanumi kina na Santa Rosa Netball Club, vakavakarau tiko ena netball competition, ka na vakayacori sara tiko ga ena siga ni mataka. Ni na raica tiko na veisoqo e vakayacori tu i Amerika, mawi matau. Ni kakua ni leqataka ya. Lavo ni Amerika e rawa ni ceguva kece ya, baleta ni cava? E lavo amiamica. Qo na Radio Bula Duavata, ni sa bula. Ena dui biu vanua mai, bula toro cake me vaqarai. Na bula maravu vale mai noda matanitu, lotu kei na vanua. Au na vosota ga. Me vanua eda mai tiko. ni rawarawa, sa bula wale ga ni vosota. Cakacaka oqo meu tukuna mada. So ra tauvimate, so ra qase sara. Gone ni Viti ra dau kilai kina. Veiqaravi ena yalodina. Au na vosota ga. Qusi ni buno ni oti na itavi. So na ka vava meu curuma yani. Duavata Club se o Vuni Niukalani. Red Zone e dua na yasana. Tovolea mada. Lavo ni Amerika, e amiamica. Qarava galu voli ena veisiga. Kilai tu na caregiver, sega ni rawarawa. Sa bula wale ga ni vosota. Vinaka vakalevu na veiqaravi. Colati galugalu tu na itavi. Noda vuvale tu veiyawaki. Sa inaki noda tu yawa yani. Meda veiqaravi. Mai lavo. Lavo ni Amerika, e amiamica. Qarava galu voli ena veisiga. Kilai tu na caregiver, sega ni rawarawa. Sa bula wale ga ni vosota. Lavo ni Amerika, e amiamica. Qarava galu voli ena veisiga. Kilai tu na caregiver, sega ni rawarawa. Sa bula wale ga ni vosota. Vosota. Sa bula wale ga ni vosota. Vosota. Sa bula wale ga ni vosota. Sa bula wale ga. Vakayabaki noqu sa biuti Viti mai Amerika, ko sa mai bikai. Inaki ni noqu biubiu mai vaqarai, rawati vavinaka tu edai. Marama na watiqu, au dau nanuma, vosota na draki e loma ni vanua, na batabata duidui ni draki u curuma, yali na loloma vana bula. Au mai butuka na veisalatu ni dredre, noqu mai voli eke. Pennsylvania kei na veiyasai vuravura, tabana ni waiwai keimami curuma. Marama na watiqu, au dau nanuma, vosota na draki e loma ni vanua, na batabata duidui ni draki. Kadavu na parata isi dina. Marama na watiqu, au dau nanuma, vosota na draki e loma ni vanua. Na batabata duidui ni draki curuma, yali na loloma vana bula. Marama na watiqu, au dau nanuma, vosota na draki e loma ni vanua. Na batabata duidui ni draki curuma, yali na loloma vana bula. Yali na loloma vana bula. Radio Bula Duavata me kauti keda vata mai. Mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Tawa vakamelei na maqosa ni kemu ituvaki. Ni ko ciri no vakavuqa nomu wada au saravi. Qumi yalo na dodomo. E loqu sa mai vesuki na lomani. Ko vu ni noqu nau ni yali yaci voli ga. Ko iloilo ni yaloqu mai lomasenikau. Nomu yawa sa na sega kina niu qai tirovi au. Mo voleka, au gadreva. Ni yali bula tu o koya me vakatawa. Na nomu reki au voroki. Niu yabe duadua e buto oqo. Moce ka lomani, bau rogoca noqu tagilo. Ko iloilo ni yaloqu mai Lomasenika. Nomu yali sega. Nomu yawasana sega kina niu qai tirovi au. Mo voleka au gadreva. Niu toqu mo kila. Mo voleka au gadreva. Niu toqu mo kila. Mo voleka au gadreva. Niu toqu mo kila. Mo voleka au gadreva. Radio Bula Duavata me kauti keda vata mai. Mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Serusere vei keda ena yakavi ni veiqaravi edaidai, Radio Bula Duavata, sa vo toka vei keda 8 na miniti me 5 na kaloko, vakavinavinakataki tiko na veitokani ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Da rogoca mada e vica na itukutuku ni veivoli oqo. Na siga nikua, siga ni noda rogo sere, se vei? Na cava sara mada meu volia kina e dua na noqu life insurance policy mai vei Lincoln Heritage? Siga ga au sa leqa kina neitou tama ena ika17 ni Okosita na 2022, au sa qiritaka sara vei ira nei tauna. yakavi ga ya kei na macawa tiko ga ya sa lako mai na check. E sega tale ni bera, e sega sara ga ni bera vakalailai. In time sara ga mai. So sa da lai waraka tale tu, da waraka. Ko iratou oqo. Au sa yalo vakacegu, au vakavinavinakataka na kabani vinaka oqo na Heritage Link. Ni gauna vinaka sara ga, sega tale e dua na ka e vakatara tu na kena, caka na kena paperwork ni tuta. Na ka me saumi, ni da kila o keda tu me na cakacaka, e sega tu vei keda ilavo levu ya. Me da samu kina kisi, na vanua ni marau kina e gona, mortuary, valenibula. Ka kece e cover-taka vakadua na insurance. Oya sara ga na vuna. Na Lincoln Heritage Life Insurance duadua ga e sauma na claim ena loma ni 24 na aua. Ke sa rua na yabaki oti na policy qai yaco na leqa, tiko na veva se warai, tauvimate se sega, rawarawa sara na vakalewe fomu ena talevoni. Text mai ki na 4098813385 ena kena itukutuku matailalai. Vakailavo ena Vakaraubuka. Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Now, if you're interested in learning, right, our campaign is open to everybody. So we would love to be able to provide you any, you know, a basic education on finance. Kevaka e logaloga vinaka mai yasana kadua, e sa na tiko vinaka tale ga na kena isau. If you are thinking debt, you will attract debt. Ena rawa wale ga ni toso cake na kemu isau me vaka na ivakatagedegede ni nomu tubu. Rogoca na ibalebale ni vakasama oqo kei na vuqa tale na noda parokaramu vakarautaki ena 6 na kaloko ena veiyakavi ni Vakaraubuka vei kemudou e Amerika, 1 na kaloko ena sigalevu ni Vakarauwai vei kemudou mai Viti. Vakailavo ena Vakaraubuka. Rogoci kina na nodra ivakasala na kenadau ena veika vakailavo. Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Gadreva na veivuke ena kena saumi na nomu livaliva se na gas, keitou rawa ni vukei iko. Qirita mai na Empower ena 626 660 0196. E tauvi noqu ta tiko na hepatitis B. E a sega tu ni vakila o koya e dua na ka. Me yacova ni qai lai taura na hepatitis B test ena macawa sa oti. Au sa mani lai cula na icula ni tatarovi ni hepatitis B, ka ratou sa na taqomaki kina na neitou matavuvale mai na mate rerevaki oqo. E sa ka bibi kina mo ni lai dikevi ka taura na hepatitis B test. Veitaratara mai ki na talevoni 510-674-5843 se sikova na www.sfhepbfree.org ena kena itukutuku matailalai. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, sa vo toka vei keda e 5 na miniti me 5 saka tale ga na kaloko. Sa da veinanumi mada na sere ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Dua na sere kerei tiko mai qo vei noqu weka. Kerea tiko mai na Rosi ni Yanuyanu ni Vonu. Me nanumi kina o Lemeki Mawalu, o mo bula. Io, keitou na cauravou ni Kene qo. Vakabula tiko yani vei kemudou na cauravou mai Namatakula, Baravi, mai Nadroga. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni ena yakavi ni veiqaravi edaidai, noqu weka. Vakanuinui vinaka tale ga vei Karua, Tegu Cake, mai kei ratou na gangs ni Baysiders mai Wellington. Vakanuinui vinaka, malo Karua, sema tiko mai na yakavi ni veiqaravi edaidai. Falena, Vini, vakanuinui vinaka tu yani nomudou sota na turaga marama ni Waciwaci ena yakavi vinaka ni veiqaravi edaidai. Cevuga Wong, vakanuinui vinaka, vinaka saka vakalevu na sema tiko mai na matanivi ni Davu, Cevuga Wong. Vakanuinui vinaka tale ga vei Solo kei ratou na nona mata ilawalawa mai Zion Shopping Centre. Dua na sere me nanumi kina keitou na marama, Vili Niu, ka keitou dau veimau tiko qo, Skip Bo vakalevu ena, oi, malo vakalevu qo, ena Brookdale, Chenate beka qo, mai Santa Rosa, se Chateau beka, e. Inei, au toto rawa e cavuti vakacava na karua ni vosa, kila ga na Brookdale mai Santa Rosa, vinaka nei Taka, nomuni sema toka mai kei iratou na mata ilawalawa ni veimau ena yakavi vinaka nikua. Bula vinaka marama naita, na itikotiko vakaturaga, na nodra itikotiko na Daunakelo. Ni bula vinaka kemuni, Litia Ralimalima, au kila ni o ni baci vakanananu tu vakabalavu ena yakavi ni veiqaravi edaidai, sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni kei na nomuni matavuvale vinaka, Mrs Ralimalima ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Sa irusi bola tale mai Toga, bula vinaka ko ira, vinaka na nomuni dau duavata tu mai ena veiyakavi, ena yakavi vinaka nikua. Dua na sere kerei tiko mai qo, meda na rogoca sara mada yani, turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa. Iliesa Kanadavu kei ratou na Matailolo Totoka. Na Nasiriva, na italanoa ni yanuyanu ni Vonu. Ni sa dau maleka na kana ika bula, e. Kovu. Moli rokete. Dua na kena tikini taivi waka. Radio Bula Duavata me kauti keda vata mai, mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Lalai wasawasa, sobo au buka. Ika dui roka na sasalu bulabula. Matadigidigi sa ula. Na mata sa wanuku bulabula. Veiniu ra sua malua. Ena ivakatagi ga na domoniua sa gadreva tu na yameyalua. Sema tale mada qo na bua ko Tea. Ia cabe na lotu ko Maregeta. Sa ivurevure dina kai wali ni leqa. Veirarava ka menemenea. Malu na fasarago ko yau. Noqu sala wale na biau. Na meseu ka sa yani, na vuisausau, ka me lagilagi ga na yatu lau. Ka me lagilagi ga na yatu lau. Ka me lagilagi ga na yatu lau. Veicevaceva ni na ivola, rau wili se bali maroroya. A cava meu cakava rawa, vago balavu e rui ciriyawa. Dredre meu tasereka, niu solia noqu dina lailewa. Sevataki noqu gole yani ki Muamua na nomu baravi. Voroka na utoqu buna, nomu ivola baleti karua. Sa qai daro noqu nanuma, ki Vadravadra ga au meu sasuka. Ovesera ma keda lomani, matamu ena tawa nuilecavi. Kalougata nomu veiyabaki, loloma levu mai vei Seniasi. Kalougata nomu veiyabaki, loloma levu mai vei Seniasi. Radio Bula Duavata me kauti keda vata mai, mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. So na bogi, so na siga, rorogo voli kina, kacivi iko voli, noqu dia. Ke sa Rogoca rau kei na gone yalewa Georgina Ledua ena yakavi ni veiqaravi edaidai, karua ni wasewase ni noda veitokani ena yakavi vinaka nikua. Okay. Da rai lesu mada ga na veika e semati kina na tiki ni siga vinaka nikua, e. Nikua na ika28 ni siga ni vula o Julai. Okay. Na 1914, 1914, au kila tou se yali polea, ratou tukuna mai na Tui Cake ena vuravura oqo, kedatou taucoko tou vakarorogo tiko qo. 1914, rau toa vata o Austria, dua na matanitu mai Europe, e vakatalega kina o Hungary. Rau sega ni duavata ena dua na term qo against mediation, sa rau qai tukuna me rau sa valuta na matanitu o Serbia. Kevaka o na vakamuria na itukutuku kei Serbia, o ira na Serbs, e? Au vakasamataka mada na turaga. Dua na gauna era veivala na Serbs, e? Kena iliuliu kevaka o na vakamuria, Slobodan Milosevic, Mister Radovan Karadzic, era dua na ethnic cleansing, e? Era veivala tu ga vakataki ira, e? Io, na veilecalecavi oqo se tekivu mai na 1914. O Austria vata kei Hungary rau sega ni duavata kei Serbia. Rau mani tekivu na kea, rau declare war against each other. E a tale ga na itekitekivu ni matai ni valu levu ena noda vuravura. Kevaka o vakataroga tiko, ai, tekivu mada vakacava na matai ni valu levu? O cei e vaka me waqaca na kena buka ni kena tekivu, e? Ia, na kena itekivu sara ga, starting Austria and Hungary decides against mediation, declares war on Serbia, starting of World War One. Starting of World War One. Ena 1914, ena siga sara ga nikua. Ena 1943, 1943, dua na operation eratou vakayacora na Royal Air Force, e, mai Peritania. O ratou, na nodratou operation tu qo qai vakavuna dua na firestorm mai Jamani, era mate nikua, o ira sara ga na lewe ni vanua se ira na civilians, e 42,600. A dua na iwiliwili levu ya. 42,600 era mate ena Operation Gomorrah ena 1943. Meu kauta mai na 1970s. 1976 nikua, e uneraka kina na vualiku kei China e dua na uneune, ka tiko na kena kaukauwa ena na kena ivakarau, na Richter scale. 8.2 na magnitude. E tukuni ni mate ena siga vinaka nikua na kena strike ga, 240,000. Sa dua na tamani wiliwili levu. 240,000, oya mai Northern China. Ka tukuni, ya na kena sa qai bau levu taudua me ra mate na lewe ni vanua ena ika20 ni century. O kila sa mai sivia vakalailai ya, koya na, o kila, au vakabauta na vica ga na yabaki sa oti, mai Esia ka yaco sara tiko kina, levu sara, dua na uneune levu ka lai vakavuna na cabe ni tsunami. Au vakabauta sa sivia koya oqo, ko na Tangshan earthquake, 1976, nikua era mate kina e 240,000 o ira na wekada mai China. 240,000. Sa voleka ga ni one quarter million, ya. Ena Tangshan earthquake, ena 1976. Okay. Kevaka o marautaka tiko na nomu siga ni sucu nikua, happy birthday vei kemuni. O drau siga ni sucu vata tiko vata kei na dua na marama kilai levu sara, na watidra na president, a qai mai lauvana na turaga qo, John Fitzgerald Kennedy. Sa mai vakacegu tale ga na marama na watidra, Jacqueline Kennedy Onassis. Na marama qo na gauna mate kina o na president, Mister Kennedy, a qai vakawatitaka dua na shipping magnate, Mister Onassis, ya na yacadra me yacova na gauna era vakacegu kina ena 1994. Ia, nodra siga ni sucu nikua ena 1929, era sucu kina na marama qo, Jacqueline Kennedy Onassis. E dua tale ga na turaga au kila ni a liutaka e dua na matanitu mai South America, kilai levu tale ga ena waiwai, au raica toka qo, Hugo Chavez. Nona siga ni sucu nikua ena 1954. Koya na former president of Venezuela. Tukuni ni dua tale ga na ilavo levu a tekivu me biuta beka na nodra taga, mai vakavuna tu yani na kena chaos tu na matanitu ya, kena revurevu sa ra vakila tiko ga na gauna. Ia, happy birthday, the former president of Venezuela, Mister Hugo Chavez. Ena siga vinaka nikua era marautaka tiko kina oya na nodra siga ni sucu. Ia, e vica ga na itukutuku se mati tu kina na siga vinaka nikua ena Radio Bula Duavata. Sa vakavinavinakataki tiko ni rawa ni da mai sota ena bula vinaka kei na marau ena yakavi vinaka nikua. Okay, da veinanumi mada ena sere. Vakabula vei brother Simeli Bola, bula vinaka, vinaka na sema tiko mai Petaluma. Vakatale kina vei Kalaveti Tani Navua. Weka, bula vinaka. Vakatale kina vei taciqu Kaliova Vakacegu, bula vinaka bro, vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou ena yakavi vinaka nikua. Nausai Vora, bula vinaka, sega ni guilecavi tale ga kina o Karua mai Wellington. Apisake Raruve, a totolo sara na cakacaka ni vakayacori tiko yani na live ena Radio Bula Duavata. Vinaka na noqu weka, vinaka na sema tiko mai Australia. Vuki Raf e Sacramento, na waqa Egi Joy mai Santa Rosa, na itafeni Biu mai Wai, ni bula vinaka tale ga mai na koro turaga i California. Falena Vini, vinaka na sema tiko mai. Tinai Nada, ni bula vinaka saka kemuni. Totoka tu ga kemudou na marama ni Ono Lailai. Vinaka na sema tiko mai na yakavi vinaka nikua. Vakatale kina vei Lice Dulaki Verata, na ita ni bula vinaka saka. Na vinaka na nomuni sema toka mai Nadi ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Solo Turaga mai Muri, na Zion Shopping Center ena yakavi vinaka nikua. Vakanuinui vinaka. Nuitaki ni se taucoko tu na bula, e. Dua mada na kena ka vou. Kaunisela, bula vinaka. Qo dua na sere koya ga ya. Vaka mo sa gole, o sa gole tu i vei, e? Mai vakavuna sara tu ga na ca ni noqu qavokavoka. Vovoleka sara niu lai lialia tale tu kina, e? Emi Sauleca. Vinaka na sema tiko mai Vunisea na ita. Oi le. Au vakataroga lo. Na cava na vu ni nomu dro, e? Qo na Paradise Roots vei keda na yakavi vinaka nikua. Sere vinaka ni tirivu, e? Draiva tiko beka i vale ni cava na cakacaka. Soso yaqona se o dadabe taudua toka beka, e? Ciri tu nomuni vakanananu. Gole tu beka i Suva, tukuna o Sena, e? Ya, raica? Au vakabauta ni na dina ya. Taciqu Simeli Bola. E vaka mo sa gole. Vaka mo sa gole. Ka ni sa nomu inaki mo kovea vei au na marau. E dina, e? Kovea ca. Au vakamamasu vei iko buna na lomamu me bau veisau. Naita, kerea me veisau na lomamuni. Ni yaloqu diva tu. Bula vinaka Mili Koroivuki. Toro voleka. Mai Apia, Samoa. Kua ni yawaki au, yawaki au. Au vakataroga. Bula Waka Paula. Se cava beka nomu inaki mo tatau vei au mo sa na gole mo. Se cava na vuna ka biuti au kina dau lomani ko sa drodro. Au taroga lo, oh, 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 oh. Bula vinaka tavale Bulou Mei. Cava tale meu cakava? Aisa. Nomu ni nuiqawaqawa au sa silina. Nuidei vei iko. Ele. Na wani kece na noqu taga vivila. Ni yaloqu dau diva tu. Toso mai, toso mai. Meu vauci iko senikau, noqu senikau. Stein Toga, bula vinaka, brother Pau. Mereseni Lesuma, Taivoce, bula Falls. A sema tu ga na ka qo, e. Dou bula vinaka mai Matainabou, Nakelo, Vuaniroro, Mate. Bula vinaka Takayau Labati, bula vinaka Falls. Vuaniroro, Mate, Matainabou, Nakelo mai Tailevu, ni bula kemuni. Sobetia. Bula vinaka Seini, o, Sister Seini Malo. Teresia Madigibuli. Tairafa, dou bula mai Vuaki. Lolo Rosi, o Den, o Wane, Aloi, Noa, Solo, Vili kei Tai. Tai Tui mai Vuaki mai na yatu Yasawa. Bals Rosei, bula kai. Bula vinaka Keli Gaunaca, ni bula. Teresia Madigibuli kei Matthew Matai mai Nauru. Ilaisa Bera mai Queensland. Bula vinaka Nina Mokali, Kaunisela. Vakanuinui vinaka vei kemudou na matavuvale nei Venasio Ramabuki, mai Vuna mai Taveuni. Vinaka na sema tiko mai Santa Rosa. Dou bula vinaka mai na staff ni Saint Giles Hospital e Suva, Kini Susana kei Nei Tafoni. Rabua Vati, Kini Simere, vinaka. Dau bula duavata me kauti keda vata mai. Mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Bula vinaka Malalaga Vesi. Kei iratou taucoko sara na nomudou mata ilawalawa mai Penrith, Australia. Koya. Vakataka toka na ivakatagi, e? Bula Apisake Raruve. Father Sikeli, Father Inia, Father Sanele, mai kei Father Nimi. Dou bula. Tavale duri. Bogi ga nikua daru tini deep sea. Duri mai tavale daru vunde mada. Bogi ga nikua na bogi ni siba. Wile cava mada. Radio Bula Duavata me kauti keda vata mai. Mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Io, sa dina sara me sobuta tiko na kalougata na vanua vakaturaga o Nasima, na nodra itikotiko na gone turaga na Saumaivuna, ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Ni bula vinaka na sema tiko mai na vanua vakaturaga o Vuna, mai Taveuni, ena Radio Bula Duavata. Sa vo toka vei keda e 15 na miniti me 6 na kaloko ena yakavi ni siga Vakaraubuka edaidai. Okay, da veinanumi mada yani na sere, au via sa vakaraitaka tiko, sa yakavi tiko ni siga Vakaraubuka vei keda, levu sara tiko na soqo e vakayacori tiko, sega wale ga vei ira mai Viti, au kila ni ra cokonakitaka tale tiko ga na nodra vavarau tiko ga ena siga ni Turaga, na Siga Tabu. Kedatou, tou dau tukuna vavalagi, thank God it's Friday. Levu sara tiko na veika e vakayacori tiko ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Au na tokaruataka mada ga e dua na veisureti qo, au qai raica na kena itaba, sa carubi tu qo mai Santa Rosa. Oqo na nodratou Kava Barrel, na Tagi ni Yalo Kava Shop, e. Tagi ni Yalo Kava Shop, Kava Barrel. E vakayacori sara tiko ga na gauna oqo na Druid Hall, ena 1011 College Avenue, mai Santa Rosa. Rawa ni o na gole yani kina kevaka o sa suka na cakacaka, lai vakamalumu tu e kea, vakarautaki tale tiko ga na vakayakavi, o na rogoci iratou tale ga na dua vocal group, John Rodrolagi, vakatale kina vei Max Naulutegu, Tekivutaki sara tiko ga, sa tekivu ena 5, ena qai lai cava tiko na veimama ni 10 ena bogi vinaka nikua. Raica na boso levu sara ga ni Bula Care Fiji, e. Noqu naita mai au, e. Naita Etuate sa bali yaqona sara tu ga. Vakanuinui vinaka tale ga yani vei brother Mala Tueli. Vakatale ga kina vei naita Bubi, na ukuukutaki. Totoka, e, au na turaga naita mai Ovalau qo ena vuku ni nodra cakacaka ni liga. Kei kemudou taucoko sara na sa tiko rawa ena taga ni yalo Kava Shop, Kava Barrel. Carubi sara tu ga qo mai na Druid Hall, 1011 College Avenue e Santa Rosa. Rawa ni o na gole sara ga yani, eratou sa vakarau me ratou qiriqiri tale ga na matailawalawa nei John Drodrolagi kei Max Naulutegu, oya na dua vocal group. Au kila na lai sirova vinaka sara tu ga kina na memuni yaqona vakarogo sere, ka vakatale ga kina na vakayakavi kei na gunu yaqona. Ia, e 50 wale ga na dola, sa nomu taucoko na package ya ena yakavi vinaka ni veiqaravi edaidai. Vakanuinui vinaka vei iratou na veiwekani era sema tiko mai na yakavi ni veiqaravi edaidai, vakabula tiko mada ga na veitala. Sa malo, malo vakalevu sara sema tiko mai, le dua Bodromo, ena city levu o San Francisco. Vinaka saka vakalevu na nomuni sema tiko mai na yakavi vinaka ni veiqaravi edaidai. Vakatale kina vei ratou na matailawalawa ni Teresia Madigi Buli. Na matavuvale na Naiteqe mai Seattle. Bula vinaka, Mister and Missus Naiteqe. Vinaka vakalevu vei kemudrau na veiwatini, vakatale kina vei Roiva. Vinaka na sema vakayawa sara tiko mai na yakavi vinaka nikua. Vakatale kina vei turaga Yanu. Vinaka vakalevu na wellness program sa vakayacori tiko mai cake qori, mai na Washington State, se mai Seattle. Vinaka saka vakalevu, turaga Yanu Joseph Vou. Au kila ni sa rauta me vakakua yago tale tiko ga na turaga ni Yasawa tale ga qori, tavalemuni Bola Sorowaqa ena yakavi vinaka nikua mai cake qori. Ia, vakanuinui vinaka tiko yani ena vuku ni nomudou sema toka mai ena yakavi vinaka nikua. Sega ni guilecavi kina o Mitch Kata, Vitorina Cavulala, tau vinaka na nomuni duavata tiko mai ena yakavi vinaka nikua. Vini Sinai Takala Seru, dua na sere me nanumi taucoko sara tiko yani kina na lewe ni nomudou matavuvale taucoko sara, mai Kinoya, nanumi tale tiko ga kina o iratou mai Niusiladi, vakatale ga kina vei ratou na sema tale tiko ga mai ena, o, io, mai na Jade's Travel ena yakavi vinaka nikua. Ni bula kemuni, vakanuinui vinaka tu yani kei na nomudou matavuvale taucoko sara, Vini, ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Sa loloma vakabibi tu yani vei naita Edi ena vuku ni nomudou sema toka mai ena wase ni gauna oqo, e. Dua mada na sere vei keda, Isalei Kabani, qo na Lautoka Teachers College, o ratou na kena crew, e. Toso cake vakalailai. Kevaka o dadabe tiko vakadua, ei, yavala mada, men. Au se biuti kemunu mada vakalailai, e. A malo bula. Radio Bula Duavata me kauti keda vata mai. Mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Mai. Switch it. DJ Ben. DJ Ben. Ia sa dei sara na italanoa ni yate ni okioki ena yakavi ni veiqaravi edaidai. DJ Ben kei ratou na, ena sere na oqo ya na yakavi vinaka nikua. Sivi na 6 na 8 miniti. Vei gauna vinaka meda sa dabe sobu mada vakalailai. Da toboka mada noda icegu, e. Lacadrau balavu, eda vakarogoca tiko mai ena yakavi ni veiqaravi edaidai na Radio Bula Duavata. O Paici Lanova, nomuni dauniveiqaravi. Otioti ni aua noda veitomani ena macawa vinaka oqo. Se mata mai nomuni veinanumi ena yakavi vinaka nikua. Da rogoca mada ga e vica na itukutuku ni veivoli, oti sa tou sa qai kurusu tu yani me yacova na 7 na kaloko. Na cava sara mada meu volia kina e dua na noqu life insurance policy mai vei Lincoln Heritage? Siga ga au sa leqa kina neitou tama ika 17 ni Okosita na 2022, au sa qiritaka sara vei nei Tauna. Yakavi ga ya kei na macawa tiko ga ya sa lako mai na check. E sega tale ni bera, sega sara ga ni bera vakalailai. In time sara ga mai. So da lai waraka tale tu da waraka. Ko iratou oqo. Au sa yalo vakacegu, au vakavinavinakataka na kabani vinaka oqo na Heritage Link. Ni na gauna vinaka sara ga, sega tale ni dua na ka e vakatara tutu na kena, caka na kena paperwork ni tuta. Na ka me saumi, ni na kila o keda tu me na cakacaka, e sega tu vei keda na ilavo levu oya. Ni da samu kina kisi, na vanua ni marau kina e gona, mortuary, valenibula. Ka kece e cover-taka vakadua na insurance. Oya sara ga na vuna. Na Lincoln Heritage Life Insurance duadua ga e sauma na claim ena loma ni 24 na aua. Ke sa rua na yabaki oti na policy qai yaco na leqa, tiko na veva se warai, tauvimate se sega, rawarawa sara na vakalewe fomu ena talevoni. Text mai ki na 4088413385 ena kena itukutuku matailalai. Yavalata, de o na qai calata ena Radio Bula Duavata. Veitalanoataki kina na veika me baleta na noda bula mai vei ira na kena dau mai na tabana ni bula eso, nasi, na vuniwai. Rogoca ena 4 na kaloko ena veiyakavi ni Tusiti ena veitokoni ni Lincoln Heritage Life Insurance, na kabani ni life insurance ka ganiti keda na kai Viti e Amerika. Qara tiko na sala me rawa ni lailai kina na nomuni vakayagataka na livaliva ena nomudou vale. Empower ena Southern California Pacific Islander Community Response Team e vakarautaka na porokaramu saumi ni saumi me vukei iko. Qiri mai ena 626 600 196. E dua na mate e kunei tiko vakalevu vei keda mai na wasa Pasifika, na hepatitis B. E kunei ni dua mai na veiya 12 na lewe ni vanua mai na wasa Pasifika e Merika ni tauvi ira tiko na mate oqo na hepatitis B. Oqo e levu cake kina na kena rawa ni veitauvi se na tauvi iko na mate ni gacagaca se liver cancer. E dredre me dua e kila ke sa tauvi koya tiko, me vaka ni sega soti na kena ivakatakilakila se symptoms, vakavo ke sa bibi na mate. E bibi gona kina mo na vakadikevi me baleta na hepatitis B. Veitaratara mai ki na talevoni 510 674 5843, se sikova na nodratou website, www.sfhepbfree.org. Sa vinaka na veitokani ena Radio Bula Duavata, sivi na 6 na 12 na miniti ena yakavi vinaka ni siga Vakaraubuka edaidai. Ke bale sa vo tale ga e vica na miniti qo me caqeti na polo, vakatubutubu i macawa, sa da qai mai waraka tu yani se cava na kena macala ni cava na qito mai na Apia Park. Rau na sota kina na noda matatimi kei ratou na matatimi ni Manu Samoa. Ena dua na gauna lekaleka mai oqo, kila ni lelevu sara tiko. Ra dua toka beka na bilo ti vakasigalevu tiko na gauna oqo. Mai na noda vanua lomani o Viti. So sa totolo sara na kena laundry mai na yalo ni veiqaravi. Ra dabe toka vakaveiwekani, ra qai vakarau tia toka yani ena yakavi vinaka nikua. Kedatou tale ga e Merika, au a vakadeitaka tiko yani vei kemuni o ratou na matailawalawa, o ratou sa tiko qo mai ena vuku ni nodratou biuta vata tiko na kava barrel ni Tagi ni Yalo. Kava shop, kava barrel, ka vakayacori tiko qo ena Druid Hall, 1011 College Avenue e Santa Rosa. Sa tekivutaki oti na 5, ena qai cava ena veimama ni 10. Ena yakavi vinaka nikua o ratou na vakatagi tiko kina, o ratou na qiriqiri tiko kina na matailawalawa na Dua Vocal Group. Rawa tale ga ni lai sara qito kina ena veika e vakadeitaka tiko mai o Malakai Tueli, nanuma tiko 50 na dola ga, varogo sere, donumaka na kava barrel ya, ka vakatalega kina na kemu vakayakavi sa na vakarau tale tu ga vei kemuni me yacova tiko yani na veimama ni 10 na soqo ya. Kemuni na veiwekani mai Santa Rosa, sega ni dua na vanua o ni sara qito kina, se o ni soso yaqona kina ni cava dua na macawa ni cakacaka, rawa ni o lai sotavi iratou mada yani na gang sa ratou tiko rawa ena vuku ni Tagi ni Yalo Kava Shop, Kava Barrel. Tukuni ga mai qo ni vakayacori tiko na Druid Hall, 1011 College Avenue, Santa Rosa, California. Ia, dua na itukutuku ni Kava Barrel sa vakayacori sara tu ga ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Sa sivi na 6 ena 15 na miniti na noda veinanumi ena vuku ni sere ka tarava. Dou bula vinaka na matailawalawa nei Vatupou Kuna, ni sa bula vinaka, kila marama beka ni Nadroga qo, ni bula vinaka noqu weka, vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni. Have a fantastic weekend tu Mareca Lalagavesi kei ratou nomudou crew mai Penrith mai Australia. Vakanuinui vinaka tale ga vei Naita Lela Luvu. Ni bula vinaka Naita. Vakanuinui vinaka tale ga yani vei noqu karua, ena yakavi vinaka nikua. Vakanuinui vinaka tale tiko ga yani ena vuku ni veiqaravi, vakabauta ni se tiko beka ga mai Bodega Bay ena yakavi vinaka ni veiqaravi edaidai. Vakanuinui vinaka tale ga vei Tia Siosio Noa, vakatale ga kina vei Grace Vere mai Niusiladi. Sega ni guilecavi tale ga kina o Jeli kei Baki ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Vakayacori tiko na sasamaki tale ga mai Australia, mai vei Apisake Raruve. Era vakadeitaka tiko mai na nodra marautaka tiko na veitokani ena Radio Bula Duavata. Dua na sere tale ga me nanumi tiko kina o Talatala Livai. Ni bula vinaka kemuni, vinaka saka vakalevu na nomuni sema tiko mai ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Nuitaki ni totoka tiko na bula kei na nomuni veiqaravi voli mai Viti ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Vakanuinui vinaka, Talatala Livai Waqalala. Nuitaki ni totoka tiko na veitokani ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Dua mada na sere mai vei iratou na, isa, qo na Mudre ni Cagi kei Nasiriva, na veiliutaki maqosa nei Iliesa Kanadavo. Liwavi keda tu vakamalua na Tokalau ena yakavi ni veiqaravi edaidai. A voleka ni cava na noda veitomani ena Radio Bula Duavata. Malo vakadrakai. Radio Bula Duavata me kauti keda vata mai. Mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Radio Bula Duavata me kauti keda vata mai. Mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Bogi ni vude na bogi edai. Taki mada vakasisinai. Sa balavu dina eda sega ni veirai. Sua cake mai lewa daru siba. Musuka sobu yavi na wani siwa. Soqo ga ni marau. Na ivakatagi ni curu miau. Au na musuka tu ga. Sega tale vei au na madua. Sua vakamalua. Nikua na bogi ni gunu siga. Au na musuka tu ga. Sega tale vei au na madua. Sua vakamalua. Nikua na bogi ni gunu siga. Amu sa dege. Au sa moce ga eke. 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 Tu cake mada mai tu isi. Lave na liga daru danisi. Kua tale ni ko kau ai nomu siga ni sucu edai edai. Toso mai noqu lewa. Mai tukuna vei au nomu leqa. Masa ati dina lenana. Amu sa dege daru mai meke au na musuka tu ga. Sega tale vei au na madua. Sua vakamalua. Nikua na bogi ni gunu siga. Au na musuka tu ga. Sega tale vei au na madua. Sua vakamalua. Nikua na bogi ni gunu siga. Amu sa dege. Au sa moce ga eke. Amu sa dege. Au sa moce ga eke. Amu sa dege. Au sa moce ga eke. Amu sa dege. tale vei au na madua. Sua vakamalua. Nikua na bogi ni gunu siga. Au sa dege. Au sa moce ga eke. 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 Au sa dege. Au sa moce Saga sali na moli ni batiri. Vale na moli mandarini. Vale na moli mandarini. Saga sali na moli ni batiri. Na rai lagi lei na koro a Nanavu. Toka e matini wavu, toka e matini wavu. Na rai lagi na koro a Nanavu. Meu vosoti niu cavuta taumada. Na ravuka na vereaga, bini tuke na marama. Meu vosoti niu cavuta tau. Daku ni vale na yavusa rui totoka. Sa i vuke i lomaloma, sa i vuke i lomaloma. Daku ni vale na yavusa rui totoka. Iwavi au na cagi kudukudua. Marama ni na vesudrau, marama ni na vesudrau. Iwavi au na cagi kuduku. Na buka dogo lei na koro rui domoni. Au sa taleva oti na vanua ko na moni. Na buka dogo lei na koro rui domoni. Meu vosoti niu mai cavu yala. Mai cavuti ni yasana. Rogo lei ko Macuata. Meu vosoti niu mai cavu. Isa, isa ko i au, na lequ senikau e yali eke. Au diva me rogoca, meu voleka e rukumuni. Isa na italanoa ni rogoca, au nuitaka me daru nanuma qe. Vale i Bau na kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, sa vo toka vei keda e 14 na miniti me 7 na kaloko. Vakavinavinakataki tiko na veitokani ena ikatolu ni wasewase ni noda veimuri tu ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Vakabula na sere ka tarava vei Nausaivora, Nauakarawa mai Sacramento. Bula vinaka curu! Bula, bula vinaka, bula vinaka Jewe. Vakanuinui vinaka tu yatu ena vuku ni veiqaravi na Matayavi Davu. Vakatalega kina vei Lesi Wong, marama kai, vinaka na veitokani. Vakatalega kina vei Malalaga Vesi, bula vinaka mai Nadi, na ita tinai Rei Ravatu, bula vinaka. Malo mudrau, Marica Waqanivere, na sema tiko mai ena yakavi ni veiqaravi nikua. Dedrau Makita, mo bula. Bula vinaka tale ga vei Takaya Labati kei kemuni taucoko sara na veiwekani o ni sema tiko mai ena wase ni gauna oqo. Dua na sere oqo me na tomana tiko yani kina na noda veibulagoci tiko ena yakavi vinaka nikua. Taleitaki sara tiko vakalevu oqo na Voqa ni Ua kei Cakau, na italanoa kei mataqali Lusi. Dua na vanua na Bay Area oqo era qaravi tavi tiko kina. Vakabula tale tiko yani vei mataqali Mareta Kaloudau kei na nona sista. Malo Karua Apolosa mai Australia. Kei kemuni taucoko sara o ni vakatokayacataki na yaca totoka talei na Lusi, e? Bula vinaka tau Lusi, sema tale tiko ga mai Santa Rosa ena yakavi vinaka nikua, vakatalega kina vei Sarah Josie mai Chicago, Illinois. Vakanuinui vinaka ena veitokani ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Bula vinaka ko ira kei era. sara na lesu mai. Bula tukutukutaki, nomu bula lagilagi. Josefa Wilisoni sa sevataki. Ko Sucu e Uraka, Wailevu na tikina, na 8 ni Epereli, 1989. Isa e matamatamu, nomu vuli ena Savusavu. Me yacova yani na kalasi walu. Ko liga maqosa sara, ni kilai nomu cakacaka. Sega tale ni ko vakabelei rawa. Itavi e loma ni vale, isa i noqu tagane. O sita niu kila, ko sega ni dau toka vale. E tavutu matale ga, manumanu ra vakila. Lolosi e tawa sereki vakavosa. Ni lesu ina veibogi, yacova na iotioti. Ko sega ni moce e vale, Wilisoni. Ko cei li e kila, ni moce tani koya. Sa itekitekivu ni nomu lumu mo vakalala. Ni cabe na matanisiga, ka sa siga ni veitalaci. Ni domoki iko tu na wai rerevaki. Moce a mai tamana, sa sevataki kece ga. Lolosi kei na rarawa ko tawa kila. Sa na mai sogo kina, ivola ni veisiga. Sa cava nomu bula, ina luvemu sa mosi dina. Loloma levu mai vale, sa sega na sota tale. Tamana me nomu na vakacegu mai cake. Loloma levu mai vale, sa sega na sota tale. Tamana me nomu na vakacegu mai cake. Loloma levu mai vale, sa sega na sota tale. Tamana me nomu na vakacegu mai cake. Vakaciriloloma na domodratou na turaga naita, na vuqa ni dela i dokidoki ni talanoa kei Josefa Wilisoni vei keda ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Sa vo vei keda e 4 na miniti me 7 na kaloko. I ke tale ga sa na mai cava kina na noda veitokani na Radio Bula Duavata ena dua tale na macawa. Taumada, cavuti na vakavinavinaka vei kemuni na lewe ni matavuvale na nomuni dau solia tu na nomuni gauna me rawa ni da dau mai sema tu ena 3 na kaloko ena veiyakavi, ena gauna e Mereke, se na Pacific Standard Time, vei keitou ena Ra kei Mereke, na yasana levu o California, ena kena city o San Francisco, ena vanua da veisemati tiko yani kina ena veiyakavi taucoko sara, Moniti kei na Vakaraubuka. Na vakavinavinaka levu, vakanuinui vinaka tu ni na katoa na vuavuai tiko na veiqaravi, na vuvale, ena vanua cava ga o ni sema tiko mai kina ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Au sa vakaraitaka, dua na ka na noqu marautaka na noda mai veitomani ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Ia, ka taucoko e tekivu, dua na gauna sa na mai cava kina. Noqu sere vakamoce, vakamoce tu mada ga vei iratou na mata ilawalawa oqo, Titilia Gade, bula vinaka mai Nausori, vinaka vakalevu noqu weka na sema tiko mai. Ni sa toboka sara tu ga mai na mua ni dali ni noda veitokani ena yakavi vinaka nikua. Vinaka vakalevu, brother Bola, na ko ira kei era. Na nomuni sema tiko mai, mai Uluru ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Vakatalega kina vei Sera mai Chicago, Den Raumakita, vinaka sara vakalevu na veitokani kemuni. Sega ni guilecavi talega kina vei iratou na mata ilawalawa totoka, gasagasa, ratou dau sema tu mai ena veiyakavi taucoko sara. Malo Solo, turaga mai Muri, mai na Gold Town, mai Tavua. Vinaka sara vakalevu na sema tiko mai ena Zion Shopping Center ena yakavi vinaka nikua. Vakatalega kina vei Nawaqa Egi Joy, Tau Naita, vinaka na nomuni sema tiko mai. Mudrau ma Waqa ni Vere, sega ni guilecavi talega kina vei iratou na mata ilawalawa, Ratou duavata tiko mai Nausori, matailawalawa ni junior, ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Vakasavaritaka sa cava noda veitalanoa, noda veitokani, eda na qai mai duavata tale ena siga Moniti ka tu mai. Ya tale ga na siga na tarai kina e cocovi nomu sede. Vola tiko ga mai ena yakavi vinaka nikua na vanua o sema tiko mai kina, o cei e kila, rawa ni nanuma na ilavo qaqa ya ena veiqaravi ni Unaisi Vunidakua ena siga Moniti ka tu mai. O yau o Peci Lanovo, nomuni dauniveiqaravi, me yacova na gauna eda na qai veirogoci domo tale kina. Ni vakacegu vinaka. Ni sa tei moce, sa ka toka mada e. Moce yapisake Raruve, kei Dimai ko mai Suva. Mu moce, mu moce, mu moce. Ena nomu mai biuti au tu ka gole yani. Yaloqu e mai bikai voli ena tagi. Sega na cava mo na lesu tale mai Daulomani. Na lasa me tomani tale i Satamani. Au a diva lesu lo voli me daru lesu ma. O qito ya, au a tomani iko kina vuna. Vakaloloma tu na veivosa ko ni a cavuta. Me vakatau ga vei au lei Rosi Bula. Sa malei noqu lewa, matamu isau na gadreva. Diva me lesu vei iko tale beka. Mai ni diva tu ko vuravura yani na vukumu. Mo laki cula mo tokari au me noqu isulu. Se u beleti wale ni tolomu ni malumu. Vukumuni yani au sa